pilek dan serak. Ketika aku memakai bio, aku merasa lumayan. Tapi karena aku nggak nurut mama, aku nggak pakai senter bio, jadi batuknya dan serak pileknya semakin parah dan semakin parah. Terus aku jadinya semakin batuk, pilek, serak. Ketika aku nurut sama mama aku memakai senter bio dan langsung merasa baikan. Terus batuk sudah lumayan mau hilang, serak dan pilek sudah hilang, tapi pileknya karena sudah hilang tinggal ongap aja. Jadi aku nih lagi memakai senter bio. Nah, nih senter bio. Ini tadi ya, kalau misalnya dinyalain bakal nyembuhin kita ke tubuh kita. Nih, aku perlihatkan ya daunnya. Tuh, ini adalah bionya. Gampang cara memakainya seperti ini. Kalian tinggal membeli bio saja ke mamaku. Terus kalian sudah seperti itu, kalian beli senter bio ini dan tunggu nanti sampai mereka mengirim bio ini, senter ini. Terus cara memakainya, kalian harus memasang ini seperti ini. Terus sudah gitu tutup agar tidak pecah, soalnya ini sangat bening. Ya. Kalian harus juga menutup yang benar. Tidak boleh terbuka, tidak boleh seperti ini. Tidak, nanti bakal tersenggol dan jatuh pecah. Ininya juga bakal rusak nih. Cara memakainya, ini ada tombol-tombol nih. Ini kalau misalnya kalau misalnya ini nyala, ini untuk mematikan tuh, ya. Kalau kalian ingin menyalakan seperti ini, kalau misalnya tidak muter, ini bakal lebih lama. Jadi ini harus muter. Caranya kalian nah, yang ini. Jadi bakal memutar. Terus kalian bisa memakai dan langsung sembuh. Semoga yang sakit bakal sembuh memakai ini. Terima kasih.